Cześć, dzisiaj mamy 14 kwietnia 2024 rok, druga edycja, właściwie drugi sezon wycieczek w ramach cyklu Podróżuj z Ignacym. No i dzisiaj jedziemy do Radlina, ale będzie bardzo dużo chodzenia. No i cóż, jestem bardzo szczęśliwa, ponieważ to mi przypada dzisiaj rola przewodnika, tak od A do Z. Uwielbiam rozmawiać z ludźmi, uwielbiam opowiadać, więc no, mam Wam naprawdę bardzo dużo do opowiedzenia. A taki skrót tego, co się działo, zobaczycie za chwilę. Ja na razie jestem przy szybie Głowackiej i czekamy, aż zbierze się cała ekipa. Druga odsłona tegorocznych wycieczek zorganizowanych w ramach cyklu Podróżuj z Ignacym miała zupełnie inny charakter niż nasza wycieczka do Przowa, do rewitalizowanego kompleksu po dawnej kopalni węgla kamiennego Anna. Tym razem udaliśmy się do Radlina, w podróż wymagającą zdecydowanie więcej spacerowania, ale również zwrócenia uwagi na to, co już niewidoczne dla oka nieświadomego obserwatora. Ruszyliśmy jedynym w swoim rodzaju tunelem czasoprzestrzennym, szlakiem dawnych kopalń, czwartej przyrody, nowych funkcji dawnej infrastruktury przemysłowej i świata, którego już nie ma, lecz wciąż przeplata się z naszą codziennością. Poznawanie tajemnic Radlina zaczęliśmy od zwiedzenia Izby Regionalnej Miasta, w której zgromadzono obecnie już ponad 500 eksponatów. Jednym z nich jest kieł mamuta, znaleziony w żwirowni w Olzie przez jednego z mieszkańców miasta. W tym roku Izba Regionalna obchodzi 10-lecie istnienia. Jest to nie tylko przestrzeń ekspozycyjna, lecz przede wszystkim miejsce spotkań pasjonatów lokalnej historii, folkloru i rękodzielnictwa. Zgromadzeni wokół Izby pasjonaci publikują również prace naukowe dotyczące historii miasta. Aktualnie w przygotowaniu jest drugi tom leksykonu pojęć związanych z miastem Radlin. Następnie przeszliśmy do tzw. Grubskich Brzegów, czyli okolicy, w której początki ma kopalnia Chojm, dzisiejszy Ignacy. Przypomnijmy, że jest to najstarsza kopalnia węgla kamiennego na ziemi rybnickiej. W pobliżu znajduje się pomnik ofiar szybu Reden, czyli nasz kolejny cel. W czasach II wojny światowej funkcjonariusze radlińskiego gestapo używali nieczynnego już wówczas szybu do likwidacji przedstawicieli polskiego ruchu oporu. Świadkowie zeznawali, że widzieli podjeżdżające pod budynki kopalni ciężarówki, z których słychać było wołanie o pomoc i krzyki po polsku. Samochody wyruszały w drogę powrotną w upiornej ciszy. Przyszedł wreszcie czas na poznanie historii kopalni węgla kamiennego Marcel, pierwotnie nazywanej Emma, która od ponad 130 lat tworzy przemysłowy krajobraz Radlina. Początki kopalni sięgają 1885 roku i wydzierżawienia przez ówczesny zarząd infrastruktury po unieruchomionej rok wcześniej kopalni Maria Hilf. Prawdziwy rozkwit zakładu nastąpił jednak po przejęciu go w 1899 przez berlińskiego hurtownika węglowego Friedricha von Friedländer-Fulda. Szczególną uwagę przykuwa wyjątkowa wieża basztowa szybu Wiktor, projektu wybitnego berlińskiego architekta Hansa Pelziga. Nieodłącznym elementem krajobrazu Radlina jest kolonia robotnicza kopalni Emma, wznoszona w latach 1897–1913 w stylu wczesnomodernistycznym. Decyzję o wybudowaniu kolonii podjął Friedrich von Friedländer-Fuld, chcąc zatrzymać robotników przy rozwijającej się kopalni poprzez zapewnienie im godnych warunków mieszkalnych.
Całe osiedle było zelektryfikowane, a studnie głębinowe na jego terenie zapewniały mieszkańcom dostęp do bieżącej wody. Odwiedziliśmy również miejsca, gdzie dawniej mieściły się zabudowania kopalni Maria Hilf. Teren dawnego szybu Graf Johannes to dzisiejszy Dom Kultury, wzniesiony w 1964 roku, zaś na obszarze dawnego szybu wydobywczego Dorel znajdziemy dzisiaj miasteczko ruchu drogowego. Ostatnim punktem wycieczki był tzw. Schlafhaus, czyli dawny hotel robotniczy, jeden z 3 na terenie kopalni Emma. Dzisiaj budynek mieści mieszkania oraz posterunek policji. W czasie II wojny światowej Niemcy ulokowali na jego terenie Osterarbeitslager, czyli obóz pracy przymusowej dla Polaków z generalnej guberni oraz Rosjan. Około 500 mężczyzn zmuszono do pracy w kopalni Emma oraz pobliskiej koksowni. Z kolei w barakach za Schlafhausem, już nieistniejących, mieścił się obóz dla radzieckich jeńców wojennych, którzy pod przymusem, w fatalnych warunkach, pracowali w kopalni Emma, zastępując wysyłanych na front niemieckich górników. Końcowym punktem wycieczki był powrót na kopalnię Ignacy i pokaz maszyny parowej w ruchu. Jak zawsze, pracująca maszyna wyciągowa szybu Kościuszko zrobiła piorunujące wrażenie na odwiedzających. Następne wycieczki są już w przygotowaniu. Śledźcie media społecznościowe zabytkowej kopalni Ignacy.